Hello everyone, welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my video, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of una wey don already subscribe to this channel, thank you so much. To all my returning subscribers, thank you, thank you. I really appreciate each and every one of you. If you never see subscribe, wetin you dey wait for? In this channel, they always dey bring latest updates, current news, ogbonge matter as e just say dey happen. If you no want make you dey miss any of these updates, just kindly press the subscribe button and the bell sign. Wetin you no fit finish, no just start am, because once you start am, ready to finish it, ready to face the consequences. Na that one dem dey call no retreat, no surrender. This very guy wey una dey see for this picture here so, na as I dey search for inside social media, I come across the video. Ah, as I come across am now, I say no, I need to bring am for una, make una see wetin our Nigeria guy dey go through for Italy right now. Due to the way wey this guy take talk, he say he bin dey do this powder business before around 2016. Una know this powder business na wey some of our Nigerian guys dey do, take dey look for quick money. He say as he dey do am before, later he come stop, he no come dey do am again even up till now. But he come get one particular police officer for Italy there wey no gree remove hand for him waist. He say whenever this police officer go take arrest any Nigerian guy for Italy there, this police go say na him send them. Meanwhile, this guy say he no dey give any police people information since he no dey do that business again, and there have never been a time wey don go take give him own fellow Nigeria to police say make dem go catch the person. So right now, this guy come dey find am hot for the community where he dey, to the extent he say many Nigeria people dem dey avoid am. Definitely, anytime wey this police go take arrest person, dem go say na this guy send dem go there. So probably everybody is going to be like avoiding him as a police informant. As e be say the something don full reach the guy neck, this guy don't even know what to do again. Na so this guy just oya go police station for Italy there, go cry for help, make dem help him beg this particular police make e leave him for waist before e go come endanger him life between him and the other Nigeria people wey dey always dey think say na him dey give this police officer information. Una see, my people, na this one na im make me tell una just now say wetin you no go fit finish, no start am. This na Europe here, even though you talk say you no dey do am again, some of these police officers wey really know you say you dey do that business before, some of them fit really believe you. But why one or two go still dey, their eyes go still dey on you. So na that thing now, na be wetin dey affect this guy. As e be say this guy don first do this business before, due to the way wey e take talk, I so much believe say na that kind of, you know, way this particular police come dey so smart to dey use this guy name to dey detect other people wey involve in this kind of thing. Na the problem wey this guy dey go through right now na im be this one. So make una watch this video, then I go analyze more so that this guy, if he get dey smart enough, wetin he need to do, make he go take lawyer. Make I let una watch am before I go deliberate on that. Huh? Make me first go donation, abi na first go na. First go don. Well, you know how the Marco. Scusa, sono cercare Marco. Marco, Marco, la squadra mobile. No, passi, passi, dico lui sono Festos. Io venire qui perché lui, oh, sì, lui vuole ammazzare io. Io voglio morire per lui. Lui arrestare tutti i persone, lui dico tutti i persone, io lavoro con lui. Io c'è marito, io c'è figli. Ora tutti ho detto, tutti i miei paesani ho detto, devi ammazzare io. Capito? Io, per lui. Lui viene, io prima io devo morire per lui, per lui devo ammazzare io prima, o se no portare io in galera. Non lo so dove lavoro con lui. Non lo so, tutto il mio paesano ora ho detto devo ammazzare io. Io venire quest'ora qui per parlare con lui, se io lavoro con lui o no. Tutto il mio paesano ora. Sì, perché io ho bisogno di tutti i capo. Io da venire qui. 2016. I don't know wetin dey happen to, I don't know wetin dey happen on my sister. I don't know wetin dey happen. People, Nigeria people, they wan kill me. I don't know wetin dey happen. You get one man for here, one policeman for here. If you go kill, if you go arrest people for outside, you go tell them say na me say make dem go arrest, na me tell them say make dem go arrest am. You know say this kind thing, this man endanger my life for no reason. And I don't want to do this man. This man pursue me since 2016. He pursue me, pursue me, pursue me, pursue me. I tell am say I no dey sell drug again. If this man go arrest Nigeria person, he go say na me. If he go arrest this one, he go say na me. This man endanger my life for no reason. I don't know wetin dey happen. Now I come here, make dem call am come. Make he kill me first before dem come dey kill me Nigeria people. You understand? Make dem call am come. Make tutti polizia, make all of dem come here. Tutti polizia, tutti polizia, qui, eh. Perché io voglio morire qui. Io voglio morire qui. Outside for here. Andato mio paesano, andato mio Nigeria. Va ammazzare mia mamma. Io c'è figlio, io c'è tutto. Loro hanno detto da ammazzare io. Make dem call am come, make come kill me for here. Because me ready to die for here. If you go anywhere, you go catch people. You go say na me say make dem go catch am. If you go anywhere, you go catch people. You go say na me say make dem go arrest am. You don see this kind thing before? All my paesano people, all of them, they see me dey run. They dey see me as devilish person. After I don born two pikin, now I wan go dey carry say I wan go put my own Nigerian person for prison. You don see this kind thing for my life before? I never see this kind thing o. Make dem call tutti capo, tutti capo vieni, tutti capo vieni, tutti capo vieni, tutti capo vieni. Make tutti capo come because me I no ready to die for here. Make tutti capo say no, chiama Marco. Make tutti capo come, abeg. I no fit. Make tutti capo come. Chiama tutti capo vieni, eh. Chiama tutti capo, tutti capo vieni qua. Perché io morire qui, eh. Prima mio paesano morire, io chiama Marco, ma Marco per morire, per ammazzare io prima. Bene, quello di tutti capo, tutti capo, bene, no, de co. Bene, co, tutti capo, va vieni, eh. Va vieni. Bene, come, no, bene, come, eh, because I don't feel for this one. I don't feel for this one at all. I don't feel for this one. Bene, come, eh. Festus Atalo, Festus Atalo. Bene, come. Io voglio parlare con tutti i capo, che è successo da Marco? Voglio parlare tutti, io voglio parlare con tutti i capo. Se io lavoro con Marco, non lo so. Io voglio parlare con tutti i capo. Make dem come, make dem come. Make dem come, make tutti capo, tutti capo vieni, make dem come. Make dem test again. Guarda, io non lo so come lavoro con Marco. Io non c'ho più fare il video, tutti pensano a morire io. Sì, aspetta, io non lo so, chiama Marco, chiama Marco. Quale video mi, ma ti fai il video? Tutti i paesani vuoi morire qui. Io, ma che tu non No, tu devi fare video. Se no mio paesano è il problema. Tutti vuoi morire. Dem video me, dem video me. Dem video me. So my people, una see wetin this Nigeria guy dey go through right now. Wetin una think? What do you think is the next solution for this guy to do so that he go fit take clear himself out of this whole mess? Eh? This na the reason why, if you dey tell some of our Nigeria guys make dem no dey put their hand for wetin go come make dem come get this kind of criminal record with this Oyibo police. They go say no, that they look for easy way to make money. Any easy way that you want to use to make money, remember say the risk wey dey follow am dey go, if e come meet you, e no be the money wey you think say you wan look for na you go dey again. All the money wey you think say you don benefit, you come dey use am dey bring yourself out of mess. Imagine how we this guy now no put himself for this problem. Una think say he go find himself for this kind of situation? My people, make una put una comment. So right now, as this guy don cry come out now, wetin una think say this guy need to do? Do you not think that if these same police officers continue to do it more, make this guy go seek for legal advice, like meeting his lawyer, talk to the lawyer concerning wetin this police officer dey do to him? If na wetin they need to kind of call the police officer, question am, or to carry am go court, ask am why they use this guy name go to dey arrest people. E go talk am, or una think say make this guy just boof am? What do you think? Because this thing wey this guy dey go through right now, some of una no fit understand. Because as this police officer dey use this guy name every day, every day, whenever he go arrest somebody out there, e still dey endanger this guy life. If not because of say na abroad we dey here so, if you say na like Nigeria, you go arrest first person, they say na this same guy. You arrest other one, you arrest other one. Before you know, the people wey dey within that your community, all of them go gang up. Wetin they go do you? You go just pray, make e be say maybe they just leave you alive if they eventually say they wan deal with you. So this kind of thing, nobody dey always get along with anybody wey they don know say na police informant. People wey dey do for police informant, many of them, they dey hide themselves because they know say if people wey dey around them know say they be police informant, they are in trouble. So my people, this guy really feel his pain. Even the way he talk, it really shows that e no dey do this informant. But at the end of the day, this is the reason why they keep telling some of our Nigerian guys, remove your hand from anything wey get to do with criminal activities. No matter how you claim yourself to be later, say you are now a born again, you don't do that thing anymore, you don't involve in it anymore, they go still dey monitor you. If some of them still forget about you, there must be one or two police officers wey go put eye down on you. So this one go just be lesson to other people. Earlier the better, eh? If you know you do this kind of business, take your hand away from it. You know, see am now, wetin e do since 2016. After many years, na im name they go to dey arrest people. Wetin e no even get to know anything about. It's so very touching anyway. But at the end of the day, at least as e don come out, come cry out now. I hope that this police officer go leave am. E no go ever use im name go to arrest people any longer. And other people wey still dey think say im dey involve with police, dey do informant with police, they go believe now say this guy, e no dey give information out to police. So anyway, my people, as I see am now, say okay o, make I bring am come for una, make una see wetin e dey sup with this Nigeria guy for Italy. Very much. Put your comment, what you think about this very video, and don't forget, press the like button. See you in my next video. Thank you very much.